Mochyn. Peppa yw'n mynd I Pharis. Mae Peppa Pig yn mynd I Pharis heddiw I weld I ffrind delffin Asian. Yw'n pori yn barod i'r Mochyn daddy. Yw'n gadwyd a'i nifynd. Mom, ble mae Pharis? Mae Pharis mae'n France, Peppa. Rha'n ni mynd ar ferry. Mam, beth yw ferry? Daddy Mochyn. Haha, fel wilk. Dim ar ferry. Mae lawr o geri yma. Gadwyd nifynd a'i ffyn ar y dec a andalwyd gyda ar ei ac. Yw